Fleiri en 1000 hafa nú greinst með kórónuveiruna í þriðju bylgju faraldursins. Sóttvarnalæknir segir einungis tímaspursmál hvenær veiran færist í eldri og viðkvæmari hópa með alvarlegum afleiðingum. Fjöldi nemenda og starfsfólks í nokkrum skólum á landinu er í sóttkví. 550 nemendur á Selfossi mættu í skimun í dag. Smituðum starfsmanni skólans leið fyrst illa við því að senda svo marga í sóttkví, en hefur aðeins fundið fyrir samkennd og vinarhug frá bæjarbúum. Kappræður Donalds Trump, Bandaríkjaforseta og Joe Bidens, forsetaframbjóðanda demókrata sem eiga að vera í næstu viku, faraði öllum líkindum fram rafrænt til að tryggja öryggi frambjóðanda. Þetta hugnast Trump ekki og vill að þeim verði frestað. Lögreglan á Siglufirði rannsakar nokkur innbrot sem framinn hafa verið í bænum undan farnar fyrir ár nætur. Mæðgur sem stóðu þjófina verki hvetja bæjarbúa til að læsa húsum sínum. Mörg hundruð kassar með frum upptökum af íslenskri tónlist eru geymdir nærri vatnslögnum í kjallara verslunarmiðstöðvar. Íslensk menningarverðmæti eru víða í hættu. Gott kvöld. Fleiri en 1000 hafa nú greinst með kórónuveiruna í þriðju bylgju faraldursins. Þriðjungur þeirra greindist á síðustu þremur dögum. Unnið að lausn á útskriftarvanda Landspítalans til að mæta yfirvofandi auknu álagi vegna fjöldasmita. 94 greindust innanlands í gær, allir nema 12 á höfuðborgarsvæðinu. Minn en helmingur var í sóttkví. 846 eru nú í einangrun með sjúkdóminn. Smituðum á Landspítalanum heldur áfram að fjölga. Þar eru nú 23 sýktir, 12 konur og 11 karlar á öllum aldri. Þrír eru á gjörgæslu, allir í öndunarvél. Miðaði við að þessi þriðja bylgja faraldursins hefjist 15. september þegar 13 smit greindust eftir að veiran hafði legið í hálfgerðum dvala í 1,5 mánuð. Á þessum þremur vikum sem hafa liðið hafa nú yfir 1000 greinst með veiruna. Þriðjungur þeirra hátt í 300 smit einungis á síðustu þremur dögum. Það bil 7% af þeim sem sýktust í síðustu bylgju þurftu á spítalavist að halda og 2% lögðust á gjörgæslu. Nú yngra fólk að greinast með vægari einkenni en 9 sjúklingar eru mikið veikir og gætu þurft að leggjast inn á næstu dögum. Í mínum huga er það bara tímaspursmál þangað til að veikin fer yfir í eldri aldurshópa og yfir í viðkvæma hópa og þá förum við að sjá þessar alvarlegu afleiðingar sem við viljum ekki sjá. Ef að 10% af þjóðinni smitast núna og ef við sjáum sama hlutfall þá 7% af 10% það er gríðalegu fjöldi, þá erum við með 100.000 manna sem þurfa að leggjast inn á sjúkrahús. Það er skelfileg tilhugsun. Í vor var nýtt hjúkrunarheimili á Sléttuvegi autt. Þangað voru sjúklingar sem lokið höfðu meðferð fluttir sem skapaði svigrúm til að taka við COVID-smituðum á Landspítala. Forstjóri spítalans segir að ekkert slíkt úrræði sé nú laust, en lausn á þessu sé forsenda fyrir því að spítalinn ráði við aukið álag sem er yfirvofandi. En það eru allir á dekki og heilbrigðisráðuneytið er í mjög öflugu samstarfi við okkur og við bæði hjúkrunarheimili og heilbrigðisstofnanir til að finna lausnir þar á. Og þær eru að koma en þetta er ekkert alveg einfalt. Miðað við hraða þróun núna síðustu daga og þvílíkan fjölda smita, þarf þetta ekki að gerast fljótt og það er rauninni strax? Jú, það er verkefnið. Já, og hér hjá mér er Guðmundur Ingi Guðbrandsson, starfandi heilbrigðisráðherra. Guðmundur, hvað er ráðuneytið að gera til að koma til móts við vanda spítalans? Já, það er alveg ljóst að álagið á spítalanum er að aukast og fólki þar segir mér nú samt að þau telji sig munu ráða við þetta aukna álag. Við í ráðuneytinu erum að aðstoða til þess að svo geti orðið og það kemur einmitt að legurýmunum þar sem að núna eru rétt tæp 50 sem að geta útskrifast. Og við erum búin að leysa þriðjunga því og vonumst til þess að núna örkur megin við helgina náum við að vera búin að leysa helmingin og höfum hafi viðræður við aðila það að leysa afganginn. Þannig að þetta skiptir náttúrulega mjög miklu máli, en það skiptir líka miklu máli að við Íslendingar tökum núna höndum saman og reynum að kveða þennan vágest eins mikið niður og hægt er með því að við hafa sóttvarnir og reyna að draga sem mest úr samskiptum okkar. Og það skiptir væntanlega máli að þessi úrræði eða aðgerðir komi til framkvæmda strax?
Já, sjálfsögðu og eins og ég segi það er þegar búið að leysa hluta af þessu og við erum að vinna hörðum höndum að því að leysa það sem upp á vandar. Nú eru hertar aðgerðir meðal annars til að koma til móts við vanda spítalans. Hafið fengið margar beinir undanþár? Já, það hafa komið talsett margar beinir, eitthvað í kringum 40-50 bæði undanþáir beinir en líka svona fyrirspurnir hvað samræmist reglunum og svo framvegis. En við höfum ekki veitt neinar undanþáir, við höfum ekki veitt neinar undanþáir núna síðan síðustu helgi. Frá talið svona þau fyrirtæki sem eru þjóðhagslega mikilvæg, það að segja fyrirtæki sem að skipta máli þegar kemur að lífsnauðsynum eins og að taka sorpið frá okkur eða matvælaframleiðslu, orkuflutning og annars slíkt sem í rauninni sömu undanþáurnar og voru gefnar í vor þegar fyrsta bylgjan var í gangi. Ætlið að veita eitthvað fleiri undanþáur, þýðir það eitthvað fyrir fólk og fyrirtæki að óska eftir því? Já, við náttúrulega afgreiðum allar beiðnir sem að koma og það er náttúrulega bara stjórnsýslan sem að vinnur með þeim hætti. En við höfum allavega ekki gert það hingað til af þeim sem að hafa komið. Þetta bara er hvert og eitt tilvik tekið til skoðunar hverju sinni. Takk fyrir þetta Guðmundur, við kveðjum héðan úr Skuggakverfinu. Já, kæra þakki fyrir það, Sólveig Klara. Skóladagurinn var nokkuð óvenjulegur í Sunnulækjarskóla á Selfossi í dag. Nokkri tíu nemenda og kennara tóku þátt í venjulegu skólastarfi, en langflestir voru að ljúka 7 daga sóttkví og mættu einungis í skólan í skimun fyrir koronaveirunni. Þúsundir nemenda og starfsfólks í skólum landsins eru í sömu stöðu. Löng röð myndaðist fyrir utan skólan eftir hádegi þegar nemendur í eldri bekkjum mættu í skimun. Allir gættu þess þó að hafa gott bil á milli og pössuðu upp á grímurnar. Það kom í ljós á 5. dag að 3 einstaklingar voru sem að smitaðar af COVID. Og höfðu verið með okkur í skólanum með ykkur dagfjönda og ég samráði við smitrækningateymið. Þá var ákveðið að gera allt sem við getum til reyna komið veg fyrir hópsýkingu í framhaldið af því. Og því lögðum við netisóttið vítt og það var á endanum ákveðið að setja 550 nemendur í sóttkví og 50 starfsmenn. Auður Tinna Hlynsdóttir, stuðningsfulltrúi við skólan, var ein þeirra sem smituðust. Hún var lögðin á Landspítalann í kjölfari. Og dætur mínar eru hinu 2 einstaklingarnir. Hvernig líður ykkur? Stelpunum líður mjög vel. Þar er nánast verið einkennalausar. En bara ástandi á mér hefur ekkert verið gott, sko. En þetta er allt á réttari leið. Ég ætla hann að vera útskrifað eftir. Þannig að þetta er samt búið að vera svolítið mikil drusjubanni. Það hafði ekki verið skemmtileg tilhugsun að smitið hafi sett skólastarfið og tilveru svo margra úr skorðum. Þetta var alveg bara ömuleg tilfinning, skiluru. Það var náttúrulega kannski tímaspursmál. Þetta var ekkit hvort heldur hvenar. Það er samt leðilegt að vera manneskjan sem kemur öllum í sóttkví og þetta ég búin að vera mjög samviskusöm. Sér bara eitthvað nefnir byrja ég að finna bara svona samkennt sem sett út úr bæ og bara alls konar skilabúða. Bara eitthvað skilabúða sem ég dætti ekki huga að kæmi, sko. Þannig að greina mikið hugsa til manns. Það ríkti líka samkennd og æðruleysi í hópnum sem beið eftir skim. Hvernig líst ykkur á að fara í svona skim? Ó, fínt, sko. Það er gott að klára það. Eru þið stressuð? Nei. Ég bara spennt. Ekkert stressuð? Nei. Nú bara vonum við það besta. Og við munum hefja skólastarf með hefðbundum hætti á mánudagsmorgun og eigum ennþá von í brjósti að það greinist engin jákvæður úr þessum stóra hópi en það kann þó alltaf að gerast en þá hefur viðkomandi verið í sóttkví og þá eru verulega líkur á að það leiði ekki til frekari smita. Það er ekki nógu mikið fólk með grímur. Það er meira fólk að vera með grímur. Verið með grímur. Donald Trump bandaríkjaforseti ætlar ekki að taka þátt í kappræðum við Joe Biden í næstu viku því þær eiga að vera í fjarfundi. Viðbrögð stjórnvalda við faraldrinum þar var hæst í kappræðum varaforsetaefnanna í gærkvöld. The American people have witnessed what is the greatest failure of any presidential administration in the history of our country. The reality is when you look at the Biden plan it reads an awful lot like what President Trump and I and our task force have been doing every step of the way. I mean, quite frankly, when I look at their plan that talks about advancing testing, creating new PPE, developing a vaccine, it looks a little bit like plagiarism, which is something Joe Biden knows a little bit about.
Kappræðurnar voru mun hefðbundnari en þegar Trump og Biden mættust í síðustu viku. Lítið fór fyrir frammíköllum og uppnefnum og til marksum það vakti þarna mesta athygli netverja þegar húsfluga tilti sér á koll Pence og fylgdist með hamaganginum. Plastveggir skildu Harris og Pence að en gripið verður til frekari sóttvarna í næstu viku þegar Trump og Biden mætast öðru sinni. Kappræðurnar verða í gegnum fjarfundabúnað til að tryggja að engin smitist en Trump segist ekki ætla að taka þátt í þeim. Hann veiktist fyrir helgi og segir að það hafi verið láni í óláni því hann hafi kynst veirunni af eigin raun og lyfinu Regeneron sem virki svo vel að það jafnist á við bóluefni. You have various other drugs that help a lot, but these, I view these, and now they call them therapeutic, but to me it wasn't therapeutic, it just made me better, okay? I call that a cure. Ætlum við að skjóta inn íþróttafrétt því að Ísland og Rúmenía eigast nú við á Laugardalsvellinum í umspili Evrópumóts karla í fótbolta og eftir 25 mínútur er staðan 1-0 fyrir Ísland. Leiknum er lýst á Rás 2 og hann er sýndur í opinni útsendingu á Stöð 2 og Stöð 2 Sport. Stór hluti vegakerfisins ber ekki þá umferð sem að fer um vegina. Klæðning þolir ekki mikla umferð og oft er leitað ódýra lausna við vegagerð. Þetta segja sérfræðingar sem fréttaskýringa þátturinn Kveikur hefur rætt við. Vegakerfi ríkisins er 13.000 kilometrar og af þeim eru 5.600 kilometrar klæddir en aðeins 680 eru malbikaðir. Klæðning er 1,5 cm að þykkt og er nánast allur hringvegurinn klæddur. Þetta er hugsa fyrir umferðarminni vegi. Þetta mátti alls ekki leggja út henni í höfuborginni. Þegar ferðamenn fóru að streyma til landsins og flutningar færðust upp á land, fór umferðarþungi á mörgum köflum langt yfir þolmörk klæðningar. Við það slitnar klæðningin, það myndast hjólfur, holur, blæðingar og steinlós. Þetta er vítóð sem við tókum. Þetta er aðkoman að geysi. Þetta er blæðinguna. Þetta er algjörlega löðrandi olíu og flughald. Og þá sjaldan sem sé malbikað, sé almennt malbikað og þunnt. Bara eitt lag en ekki tvö eða þrjú. Já, það nánast að segja sig stór hættult að keyra þjóðvegakerfi okkar. Þegar það skortir svona mikið fé árum saman, þá sést það einhvers staðar. Nánar er fjallað ástand vega á Íslandi í kveik í kvöld. Stórskotaliðis árásir voru gerðar á Stepanakert, höfuborg héraðsins Nagorno og Karabakh í nótt. Sprengju lentu meðal annars á dómkirkju borgarinnar. Mörg hús hafi verið jöfnuð við jörðu síðustu daga. Þá stafar einnig hætt af ósprungnum sprengjukúlum á víð og dreifum borgina. Bandaríkjamenn Frakkar og Rússar reyna að koma á friði en utanríkisráðherra Armeníu ætlar ekki taka þátt í viðræðum meðan bardagar geisa í héraðinu. 75.000 manns hafa hrakist frá heimkynnum sínum vegna átakana. Among civilians we have 20 deaths and more than 90 wounded from all the towns and villages and we have over 2700 material losses, buildings, cars, infrastructure, schools, kindergartens, etc. Ոչ մի տեղ, ոչ մենք մեր քաղաքից չենք գնալու, ոչ մի տեղ, հող, ոչ մի տեղ չենք տալու. Մազի ժանը, մենք պետք է հաղթանակենք, մենք պետք է հաղթենք, ուրիշ երկ չկա. Eftir hingað heim, lögreglan og Siglufirði leitar innbrotsþjófs sem gengið hefur hús úr húsi í bænum undan farnar nætur. Mæðgur sem stóðu þjófinna verki, hvetja bæjarbúa til að læsa og vera á varðbergi. Og glugginn sem er búið að opna hann alveg svona, það heyrðist ekkert. Þú veist, ég var ekkert vör við það, en svo var búið að draga hérna frá og ég sé sérst hendi, bara hérna, og inn um gluggann og hérna, og er sitjandi og rís upp, alveg stekk, gargandi upp yfir mig. Og gargak bara, hérna, vota fokk var í gangi og þá bara þegar ég er sem stend upp, þá sé ég bara eftir þessum einstaklega hlaupa inn í áttina að miðbænum. Fyrstu innbrotin áttu sér stað fyrir 3 dögum. Síðan þá hefur verið farið inn í að minnstakosti 4 hús á Siglufirði. Eitt þeirra er hús mæðgnanna Herdísar og Ástísar. Ég held bara að það væri vinur minn, einhver sem hefði bara vera kvöldgöngu hérna, best að gera grín sko og þykjast vera einhver. Og svo sáum við það náttúrulega að það var ekki sko. Ég fer og kíki út sko og við tókum alveg meðvitað ákvörðunum það að við ætlum ekki fara og í einhvern lögguleik sko. Þjófurinn gerði einnig tilraun til þess að brjótast inn í bíl Bylgju Hafþórsdóttur.
Það bara hrekk ég upp í það hálf fjöguleitið við eitthvað högg og svona smástund. Og hún leita glugganum og heyri þá smell. Og þessi ég kveikti stressa á að væri í bílhörð, það vissi þetta var ekki minn. Því fekk ég ljóðið mínum, en augnablikki síðar þá tek ég minn bíl líka í tvið gang. Svo það kom sjálf mér svolítið óvart að ég var bara hálf taugað ekkert. Þú veist það var aldrei að nú sofna aftur, að nú hugsa alla hana. Og bara, þetta var óöryggis tilfinning og ekki góð. Þannig að ég bara hvet fólk til þess að fara varlega, fara yfir þessa hluti og gera ráðstafanir. Lögreglan á Siglufirði vildi ekki veita viðtal vegna málsins en sagði í samtali við fréttastofu að málið væri í rannsókn. Nokkrir aðilar væri á blaði og einhverjir þeirra yrðu yfirheyrðir í kvöld. Rithöfundurinn og baráttukonan Roxane Gay segir að samfélagið virði ekki réttindi fólks í ofþyngd og sýni því fordóma. Gay var nauðgað af 5 mönnum þegar hún var 12 ára gömul og leiddist út í ofát. Hún segist hafa viljað byggja virki úr líkama sínum til að verjast misindismönnum. Bók hennar Hungur fjallar þetta og hefur verið gefin út í yfir 30 löndum. Rætt verður við Roxane Gay bandarísk stjórnmál feminisma og reynslu hennar í Kastljósi í kvöld. I wrote Hunger, it's a memoir about fatness, and it starts with the story of being sexually assaulted when I was 12 years old. I was gang raped by a group of 5 men, and you know, that certainly changed me, because before then I had just been a good Catholic girl, and I didn't even really know what sex was, and then all of a sudden I did, and it was incredibly traumatizing, but I didn't tell anyone, and so I just turned to food partly out of comfort and also just to like build a fortress around myself and to protect myself. And you know, that's the kind of stupid thing a 12-year-old will do when she doesn't know that she can turn to the adults in her life. En er töluvert vatnsrennsli úr aurskriðunni sem féll úr Hleiðargarðsfjalli í Eyjafirði á þriðjudag. Minniháttarskriðuföll hafa orðið á svæðinni í allan dag og hefur vatn og aur flætt yfir Eyjafjarðarbraut sem er lokuð við bæinn Nes. Samkvæmt upplýsingum frá Sveini Brynjólfssyni, sérfræðingi í ofanflóðum hjá Veðurstofunni, verður áfram fylgst grannt með svæðinu og má reikna með að vegurinn verði lokað til morguns hið minnsta. Stór hluti af frum upptökum af íslenskri tónlist er geymdur nærri vatnslögnum í kjallara verslunarmiðstöðvar. Listasafn Íslands geymir einnig fjölda málverka í kjallurum. Íslensk menningarverðmæti eru víða í hættu. Slæmar varðveisluaðstæður finnast hjá stórum opinberum söfnum eins og sjálfu þjóðlistasafninu, þar sem málverk eru meðal annars geymd í þröngum kjallara þar sem ill mögulegt væri að bjarga þeim út ef eitthvað gerðist. Ástandið hjá okkur er óviðunandi. Það er bara þannig. Og Landsbókasafn Íslands geymir stóran hluta af frum upptökum af íslenskri tónlist í kjallara verslunarmiðstöðar, nærri vatnslögnum. Þar eru kassar merktir flytjendum eins og Megasi, Diddú og Stuðmönnum. Er þetta efni örugt hérna? Nei, það er kannski ekki, og bara alls ekki örugt. Þetta stenst ekki kröfur, þetta húsnæði. Safnast það eru oft líkt við Ísaka. Það sem almenningu sér eru toppurinn, þar sem 10%, sinu 90% undir og það er oft þannig þar sem að vantar meiri pening og meira fjármagn. Við berum ábyrgð á þessu gagnvart bæði okkar samfélagi, gengnum kynslóðum en ekki síður komandi kynslóðum og svo líka gagnvart alþjóða samfélaginu. Við berum ábyrgð á þessu púsli, stærra púsluspils sem að varðar menningarar heimsins. Nánar verður fjallað hættu sem steðjar íslenskum menningaverðmætum í fréttaskýringaþættinu Kveiki kvöld klukkan 8. Samfylkingin kynnti í dag efnahagsaðgerðir sínar undir heitinu ábyrgaleiðin úr atvinnukreppu til grænnar framtíðar, þar sem á að skapa 5-7.000 ný störf og minnka atvinnuleysi á landinu allt að þriðjungu næsta ári. Árið á jafnframt að verða tryggingargjaldslaust fyrir einyrkja og smáfyrirtæki. Formaður Samfylkingarinnar segir ríkisstjórnin ekki færa að takast á við atvinnuleysið. Því séum gríðarlega áskorun að ræða, til þess að þurfi pólitískan kjark. Verðmiðin á aðgerðirnar er 80 milljarðar sem þýtti að hallinn ykist 8,6% úr 8,6% í 11%. Við lifum á tímum þar sem ekki er hægt að leggja meiri álögur á fólk eða fyrirtæki, sérstaklega ekki þau litlu. Þannig að við gerum eins og ríkstjórnin, við byggjum þetta á halla
En við teljum að það þurfi að bæta við örlítið 80 milljörðum til þess að þetta breytist úr því kyrrstöðu prógrammi sem að ríkisstjórnin býður upp á og yfir í að vera raunveruleg sókn og viðspyrna. Þannig að þið ætli að fjármagna þessar aðgerðir með auknum halla ríkissjóðs? Já. Bandaríska ljóðskáldið Louis Glück fékk í dag Nobels verðlaunin í bókmenntum. Nobels Akademían tilkynnti þetta í morgun og sagði jafnframt að þetta hefði komið henni ánægilega óvart. Glück 77 ára og gaf út fyrsta ljóðasafn sitt fyrir rúmum 50 árum. Ljóð hennar hafa þótt einkennast af mikilli depurð og sorg en hún þykir tjá tilfinningar og afar skýran hátt. Glück margverðlaunin í Bandaríkjunum og fékk meðal annars bandarísku hugvísindaverðlaun fyrir auka skilning á tengslum og fólks við hugvísindi. Hún hefur hins vegar ekki verið mikið lesin utan heimalandsins og því hafði hún ekki sérstaklega verið orðið við Nóbelsverðlaunin. Veður strekkings norðan átta á landinu næsta sólarhringin einkum landið austanvert, rigning norðan og austanlands eða en slita og snjókoma til fjalla. Létt skýjað sunnan og vestan til á morgun en áfram þungbúið og væta norðaustan lands hiti á bilinu 2-10 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir verið að loknum íþróttum og það Einar Örn Jónsson sem að sér íþróttirnar í kvöld. Ísland og Rúmenía eigast nú við á Laugardalsvelli í umspil Evrópumóts karla í fótbolta næsta sumar. Tapliðið úr leik en sigurliðið mætir Ungverjaland eða Búlgaríu í hreinum úrslitaleik. Öll íþróttastarf sem í allra aldurshópa hefur verið stöðvuð á höfuðborgarsvæðinu í samræmi við tilmæli almannavarna og sóttvarnalæknis. Keppni í stóru boltadeildunum leggst af skeið. Og Sebastian Kó, formaður Alþjóða frjálsíþróttasambandsins, er hlynntur því að íþróttafólk mótmæli óréttlæti á verðlaunapalli Ólympíuleika. Alþjóða Ólympíunefndin bannar hins vegar öll mótmæli. Helstu atriði fréttanna. Fleiri en 1000 hafa nú greinst með koronaveiruna í þriðju bylgju faraldursins. Sóttvarnalæknir segir einungis tímaspursmál hvenær veiran færist í eldri og viðkvæmari hópa með alvarlegum afleiðingum. Fjöldi nemenda og starfsfólks í nokkrum skólum á landinu er í sóttkví, 550 nemendur á Selfossi mætti í skimun í dag. Kappræði Donalds Trumps bandaríkjaforseta og Joe Bidens forseta frambjóðanda demókrata sem eiga verið í næstu viku fara að öllum líkindum fram rafrænt til að tryggja öryggi frambjóðanda. Þetta hugnast Trump ekki og vill að þeim verði frestað. Lögreglan á Siglufirði rannsakar nokkur innbrot sem framinn hafa verið í bænum undanfarnar þrjár nætur. Mæðgur sem stóðu þjófinn að verki hvetja bæjarbúa til að læsa húsum sínum. Svo við sögum frá fyrir fréttatímanum eiga Ísland og Rúmenía nú við eigast við á Laugardalsvelli umspili Evrópumóts karla í fótbolta og þar er staðan núna 2-0 fyrir Ísland og færi svona að líða að hálfleik. Leiknum er lýst á Rás 2 og hann er sýndur í opinni útsendingu á Stöð 2 og Stöð 2 Sport. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Verðið sæl.